Nā, kua oma mai a Tūmamao Harawira i tōna waka i waho tonu mai i te reo tātaki ki roto nei. Tēnā koe Tūmamao. Tēnā koe Scotty. Me te aha kua pau tō hau, nē rā. Whātāra, tō nama mai ki a au i tēnei wā. Hoi anō, waiho tēnā. Rarau he hiriwa ki a Hāmoa āpōpō. He wā pai tēnei hei whakamātautau mā Ruth Aiken i ana kaitākaro, nē? Ā, koina tētahi o ngā āhuatanga me kī hei ā mua i ngā tīhi nui ki Ahitereiria i tēnei tau. Ā, kai te tino aroha atu ki te kapa o Hāmoa arā tētahi raruraru e pā ana ki te whakataetae ANZ Championship me ngā kaitākaro, ā, ka hāngai tonu tō rātou titiro ki te kapa nō Hāmoa. Nō reira, Ka aroha atu ki a rātou, hoi anō he pīki maunga anō tēnei mā, mā ngā kaitākaro o Hāmoa, engari ko te tūmanako ia ka tū pakari, ka tū pai tēnei kapa. Ka pai e hoa, warapī ki te kapa Ōpango. Ae rānei he kai ngā warapī mā te taniwha a te pō āpōpō, kei te whakatūpato rānei koe? Me kī pēnei, kua, kua ara ake tētahi kōrero mai ngā kaimātirotiro i tēnei kēmu, arā, me pēhea te haere o te kapa Ōpango pēnā 15 ngā kaitākaro kei runga i te whīra mō ngā miniti 80. Kāre anō tātou kia kite i tērā tūāhuatanga i roto i ngā kēmu e toru kua taha atu, nō reira koinā me kī te wero nui mā te kapa Ōpango i tēnei wā tonu. E mea ana ētahi ka tino kohuru te kapa a Ōpango i te kapo Ahitereiria a te Poāpopo, ko au tētahi e mea ana ka āhua tata tonu, ka āhua tata tonu te tatau. Me kī, taihoa ake te kī ka haukerekeretia e te kapa Ōpango, nā te mea kua mōhio kē tātou i roto i ngā tau 20 kua taha atu, arā, ko te kapa Warapī e, me kī, e ngaki ana i te kakī o te kapa Ōpango. Nō reira, taihoa ake te kī he haukerekere, he pakanga, he parekura kei te haere. Winston Reid e hoa, e 22 noiho ōna tau, engari e waru miriona tāra tōna wāriu i āianei. Ka mahue tā tāua whakapakari i a tāua i roto i tērā tākaro. Me kī, hei aha te, hei aha te whakatau i ngā tono tiriti o te ao Māori, haere ki te tākaro whana poikiri, mā reira ka hoki mai te whenua o ngā Māori. He, he, he tohu tino pai tēnei mō, mō tō, mō tō tāua whanaunga nō te ao Māori. West Ham United, ehara i te mea, Kei, kei te kōtihitihi o te maunga i roto i te Premier League engari, ko, he rongonui tō te kapa nei. Mm-mm. Nā, tō kapa. Tō kapa whutupōro rīki ngā tama toa, whātāra tōna mamae ki a au i tēnei wā. E pakari ana koe ki te tuku i taua whātāra ki ngā tama toa ēnei rangi whakatā? Me kī aroha mai ki tēnei o te whare tapu o Ngāpuhi, he pōhara nō mātou o te raki. Kāre ō mātou wahine Pākehā, kua rāhuitia e tō mātou mema pāremata, kāre au e kī pēnei ana kai te toa te kapa Warriors i tēnei, i ēnei rangi whakatā. Kai te toa. Kua mōhio kē tāua ki te koretaketanga o te kapa mako. Nā te aha koe i pēnei mai ki a au? Ngā niho o te mako. Koina. Tēnā koe Tūmamao, ngā mihi ki a koe e hoa. Kia ora.